Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Deus creator omnium, polique rector vestiens, diem decoro lumine, noctem soporis gratia, artus solutos ut quies reddat laboris usui, mentesque fessas allevet luctusque solvat anxios. Grate peracto iam die et noctis exortu preces. Voti reos ut adiuves, hymnum canentes solvimus. Te cordissima concinant, te vox canora concrepet. Te diligat castus amor, te mens adoret sobria. Ut cum profunda clauserit diem caligo noxium, fides tenebras nesciat et nox fide reluceat. Christum rogamus et Patrem Christi Patrisque Spiritum, unum potens per omnia fove precantes Trinitas. Amen. A solis ortu usque ad occasum laudabile nomen Domini. Laudate, pueri, Domini, laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. A solis ortu usque ad occasum laudabile nomen Domini. Excelsus super omnes gentes Dominus, super caelos gloria eius. Quis sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat et se inclinat ut respiciat in caelum et in terram? Suscitans de terra inopem, de stercore erigens pauperem, ut collocet eum cum principibus, cum principibus populi sui. Qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. A solis ortu usque ad occasum laudabile nomen Domini. calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Credidi, etiam cum locutus sum, ego humiliatus sum nimis. Ego dixi in trepidatione mea: Omnis homo mendax. Quid retribuam Domino pro omnibus quae retribuit mihi? Calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Vota mea Domino reddam, coram omni populo eius. Pretiosa in conspectu Domini mors sanctorum eius. O Domine, ego servus tuus, ego servus tuus et filius ancillae tuae. Dirupisti vincula mea. Tibi sacrificabo hostiam laudis, et nomen Domini invocabo. Vota mea Domino reddam, coram omni populo eius, in atriis domus Domini, in medio tui, Ierusalem. Pater, te glorificat Filius tuus, in Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Humiliavit semmet ipsum Dominus Iesus, propter quod est Deus exaltavit illum, in saecula illum, in saecula illum. Christus Iesus, cum in forma Dei esset, non rapinam arbitratus est esse se aequalem Deo, sed semmet ipsum exinanivit, formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et habitu inventus ut homo, humiliavit semmet ipsum, factus obediens usque ad mortem, mortem autem crucis. Propter quod et Deus illum exaltavit, et donavit illi nomen quod est super omne nomen, ut in nomine Iesu omne genu flectatur, caelestium et terrestrium et infernorum, et omnis lingua confiteatur, Dominus Iesus Christus, in gloriam Dei Patris. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Humiliavit semmet ipsum Dominus Iesus, propter quod est Deus exaltavit illum, in saecula illum, in saecula illum. Ex capite 13 epistulae ad Hebreos. Deus pacis, qui eduxit de mortuis pastorem magnum ovium in sanguine testamenti aeterni, Dominum nostrum Iesum, aptet vos, in omni bono, ut faciatis voluntatem eius, faciens in nobis quod placeat coram se per Iesum Christum, cui gloria in saecula saeculorum. Amen. Locutus est Iesus turbis in parabolis dicens: Ecce exit qui seminat seminare semen suum. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo Salvatore meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius in progenies et progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Locutus est Iesus turbis in parabolis dicens: Ecce exit qui seminat seminare semen suum. Christus populi esurientis misertus est, et prodigia pro illos sui operatus est amoris, quorum memores pia devotione eum precemur. Amorem tuum ostende nobis, Domine. Confitemur, Domine, omnia beneficia nobis hodie de tua bonitate processisse, ne revertantur ad te vacua, sed fructum afferant in corde bono. Lux et salus omnium gentium, custodi testes quos in universum orbem misisti, Spiritus in eis ignem accende. Fac ut mundum ad praechellentem dignitatem ipsius omnes magis conforment, quatenus te regente urgentioribus aetatis nostrae postulationibus generose respondeant. Animarum medice et corporum aegrotos alleva, morientibus adesto, et in tuis miserationibus nos visita et refove. Defunctos inter beatos annumerare digneris, quorum nomina sunt in libro vitae. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in temptationem, sed libera nos a malo. Deus, qui errantibus, ut in viam possint redire, veritatis tuae lumen ostendis, da cunctis qui Christiana professione censentur, et illa res puerae, quae huic inimica sunt nomini, et ea quae sunt apta sectari. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.